Hello Mising réngam, kumrígsudung. Ngo Sebika Paitai, odokké appíng aila dupé, ngo sin aila dung, aila dung mane sordi yalung ngolu sin, odokké appíng. Odokké ngolu ukum gípímna lendung Guwahati, odokké Dibrugarh pé, odokké sékato ngolukké train dé sin gípídubong. Odokké Dibrugarh dokpén train dé, odokké sémpéla ngolu hirok hilubong sapémna, odokké sékato guys. Ukum dokko karon kokki gírakpéna sin lubiyé, odokké video dém kati lubilangka, odokké train do sanam loge loge, odokké guys, donam donam dolungé nagbongi. Émpila singora duitangko latupéna dopémna, odokké sékato. Singora duitam dopo, odokké supak guys kato anbi kabilangkun loji. Yumé 11ta 12ta ngakabo supak pé yumé anbi mane train do samang gíyekubong gíyekubong amoni kabla kabla dunga, odokké sékato guys. Oin sordi la mittuk kinamalang bík amoni nama, odokké kato guys, émpila sé bík paba longan juta ré bitungai, odokké émpila juta ré dorno basin karak laida, émpila aram sambo mogla dora sangam yum dora aram khele khele manmona moyumna lubona, odokké yumé domapé, odokké sékato boi mépo ajo ko asinda mépo lubona mobile leng kontak ko kamo dobona mobile la ako network kamamín kabda, odokké kontak ko yumnamé ako Dibrugarh station do pítué kubor, odokké guys, mayum yumnam bétama, mayum duita tinta aro bí yubtung, odokké ako saita sob gípíngé takung sob kontak ko yubtabona aro. Odokké sordi mittuk kinamai ngoluké. Odokké sékato Dibrugarh station do. Odokké guys, aipé anchi lung sé jaga so, odokké Guwahati bo odokké dé anchimang. Odokké sé aipé anchi lung bí sweater ém gatung, gasom ém gatung, mojim gatung, odokké sékato. Odokké sé bí ngolu gíkunan train dé. Kato sé bí ngolu gíkunan train dé ragot kídé. Odokké guys, train dokké gíkula, yekop dégsuka ké baru odokké pa gari gísuka kubona dolu pa, odokké sé ngolu gíkunan dolu dé lamba dé bona, odokké kap karang lubilangka, odokké sékato. Am samain gakkanam dolu, am kilo dé kato mintam samain, odokké video sangka, odokké guys, anu video ríksunang, bye bye.